Gia, the young rev boy. Mwene Chigami, Snaga OG, Jarastaman Master Faku bro. Sikia hii, si tunakuya tena. Hello my brother, najua nanisikia. Nataka tu ongea, najua utanisikia. Mimi mdogo, vitu vinanivuruga, na ndo maana nimekuja hili niwezi elewa. Master Faku unanichanganya bwana, kila wakati kukufikiria inanipa wasiwasi. Sizani kama we ni single ama bwana umeoa, ni vitu vinaniuzua sana. Najona maswali bro, sheti nikupe majibu, na nitakujibu poa maana siko bugu. Kuhusu ndoa ndugu yangu sijafanya, watoto ninaojua ni mambo ya ujana. Na kuitaka baba JJ, na kikubwa ninachojua mama JJ anakungojea ili munezi kuwa poa. Maisha kibadilika bwana utawezi murudilia. Sikwachana na mama J juu ya maisha, lakini kuna vitu ambavyo vilimutisha. Alisema eti amani na mukosesha, akamua kwenda anza na yake maisha. Kweli haujue kama unasumbua J, maana malezi ya baba na mama vitu vinapishana. Hivi unamuima raha kwa nini Master Faku, ama unaona vipi ataishi yeye Faku? Faku ni star, J ni star, hapana ataishi ile maisha ya usta. Kuhusu ile swala kweli J iko poa, maana kila time mimi na tunaonana. Mimi nilipenda rafiki uishi maisha ya ndoa, hapana maisha bachela, ndo kitu sikupangie. Vitu vinaribu sana master kufia, usipende kuwapenda wademu hawana faida. Mbona utaonga mwisho utaangamia. Ni mapenzi bwana, haijawahi kuchelewa. Tafuta basi pesa pali ya kutafuta demu, maana mademu ni wengi na hawawezi kuisha. Kuhusu ndoa ni mpango ya Mungu, kuachana na mademu ndaishi machungu. Tunajua kila demu siku hizi ni mzungu, kila akipita nasikia kizunguzungu. Kutafuta pesa tunastafutaka, haitoshi pia tunazipataka. Kutafuta pesa haina mupaka, lakini jua bro tutaziachaka. Mbona kama tuelewani, mbona kama hatuendani? Mimi mdogo wako bwana, nitafaidika nini? Nilitaka njue kama nikikuja kwako utawezi kuniongoza ili nipate wangu, ila bwana naona kama unanichanganya. Nifuate nani sasa, mbona nilikuaminia? Mapenzi hii bwana, mapenzi ni ushenzi, mapenzi haina maana, na ndo maana nanikera Faku. Na niuma sana kweli nikwambie, mapenzi yako mimi bado siipendi. Mama J nilimupenda, nikifika pa nyumbani alikuwa na nikamata kama vile navyopenda. Sijasema mama J sikumupenda, lakini mwenyewe aliamua tu kwenda. Maisha raha mdogo wangu nilimupa, kila siku nyama na wala si mifupa. Chakula nyingi vingine J alitupa, hakuona yote akamua tu kusepa. Alikwenda kanipigia kanambia umemukosea, nikajiuliza kwa nini umewahi fanya hivyo, na ndo maana nikakuita ni uniambie mdogo wako. Mambo ya unyumba ina vingi ndugu yangu, wewe oa mwenyewe utajionea. Mutakorogana japokuwa mtakosea, usizani ni bure wengi wako nakimbia. Ni hayo tu na ini true Master Faku na RV boy, River K boy.